di balik keindahan Danau Singkarak di wilayah Kabupaten Solok, Sumatera Barat, ternyata menyimpan misteri dan kisah mistis. Konon katanya, zaman dahulu adanya penyerahan korban berupa tumbal yang dilakukan warga sekitar sebagai persembahan pada Danau Singkarak setiap tahunnya. Menurut artikel Halo Nusa, jika Hari Raya Idul Fitri bertepatan dengan hari Jumat, masyarakat setempat menghindari aktivitas di sekitar Danau Singkarak. Berdasarkan ceritanya, akan ada hal gaib yang akan terjadi di danau itu. Hal tersebut didasarkan suatu kejadian lampau. Pada tahun 1980-an, Danau Singkarak minta korban setiap tahun. Saat tahun 1980-an itu, Hari Raya Idul Fitri yang bertepatan dengan hari Jumat. Sebuah kapal berlayar dan kemudian tenggelam secara misterius. Semua penumpang di kapal tersebut meninggal dunia, kecuali 5 orang warga sekitar. Karena Danau Singkarak tidak menerima korban di dekat danau. Selanjutnya, ada terowongan panjang di dasar danau yang katanya menghubungkan Danau Maninjau dengan Danau Singkarak, meski kedua danau lokasinya sangat jauh. Awal mula misteri ini didasari dengan keberadaan tangga batu basurek di dasar danau yang disebut menghubungkan penemuan mayat tenggelam. Katanya, jika ada mayat tenggelam di Danau Maninjau, jasadnya akan ditemukan di Danau Singkarak, dan begitu juga sebaliknya. Pada kenyataannya, di dasar Danau Singkarak memang ada terowongan panjang dan digunakan sebagai pembangkit listrik tenaga air, PLTA. Meskipun dua misteri dan hal mistis di atas sulit dipercaya, tapi masih ada warga yang menganggap hal tersebut memang bagian dari masa lalu. Misteri dan mistis yang dikhawatirkan masyarakat sekitar tidak terbukti secara ilmiah. Akibatnya, cerita rakyat dari mulut ke mulut itu hanya menjadi legenda dan bagian proses pembentukan Danau Singkarak dari cekungan sesar Sumatera tersebut. Gimana menurut pendapat kamu tentang misteri Danau Singkarak ini? Silakan tulis pendapatmu di kolom komentar. Jangan lupa subscribe channel ini, like dan share ke sosial media kamu. Sampai jumpa di video selanjutnya.